всячески уловити сердце твое к прелести идол. Нечестивый мучитель умышляет прельстити тя волшебными чарованием. Ты же, Бога избране, с Давидом восклицая: О Боже, спасение мое и слава моя, верно тому пел еси. Аллилуйя. Лаҵара 6 ақьырсиантә дунеи аҟны иазгәарҭоит Аԥшьа Гьаргь имшныҳәа. Ҳтәылаҿы ари амш ҷыдала иазнеиуеит. Гьаргь ихьӡ ахуп 11-тәи ашәышықәсазы иргылаз Елыртәи ауахәама. Ари иԥшьоу аҭыԥ хыԥхьаӡара рацәала ауаа ҭаауеит. Есышықәса араҟа инарҭбааны аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Сынтәа Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аԥшьаҩцәа еизаны Анцәа имҵаныҳәара мҩаԥыргеит. Христос дгылт аԥсцәа рахьтә аԥсрала аԥсрала иааит, адамра иҭақәазгьы аԥсҭазаара риҭеит. Христос дгылт аԥсцәа рахьтә аԥсрала аԥсрала иааит, адамра иҭақәазгьы аԥсҭазаара риҭеит. Христос дгылт аԥсцәа рахьтә аԥсрала аԥсрала иааит, адамра иҭақәазгьы аԥсҭазаара риҭеит. Даараӡа бзиа еибабаша аишьцәа, аиҳәшьцәа. Христос игылара аҽалархәра зегьы шәгәаԥхо Анцәа иҟаиҵааит. Иҳақәиҭу Христос иаҳирбаз, дхазҵаз, иара ихьӡала аԥырхага иҟоу зегьы иқәӡаауа Анцәа иҟаиҵааит. Гьаргь аиаша хаҵара змаз аџьар ала ауаҩытәыҩса изыҳәа аԥырхага ҟазҵоз иара имчала, ҳазшаз имчала, раԥхьа иргылан ҳазшаз имчала иара иааникылоит аԥырхага. Ԥырхага иҟоу аԥсҭазаараҟны, гәылшьапума, изакәызаалакгьы ауаҩытәыҩса иԥырхагоу аанкылара, агәаԥхара зегьы ирыла Анцәа иҟаиҵааит. Раԥхьа иргыланы Гьаргь аиааира зықәҿиаз, аиааира иқәҿиааит, избан акәзар, иара ихаиҵон аџьар, аџьар иреиуаз аԥсҭазаара аџьарала иара днеины абни аԥырхага ҟазҵоз убра аԥсы ахихуеит. Абри аҵакы аԥсабара ахьынӡанаӡааӡо, иара аныҳәа, уи аҵакы ҳаракуп, аха ара еилыр, ари аилыргара, избан акәзар, ҳазшаз иара иҟынтә абри иара иҟалаз аиааира дуқәа абра Аԥсны, абри аилыргара, ауахәама аилыргара, иҳазшаз иусқәа, иԥҟарақәа ала еилаҳаргап ҳәа иааны ихылаз аҭыԥ аҟны ҳгылоуп. Ари аҭыԥ иԥшьоуп. Аҭыԥ аҟны иааиуа, аха иҟоуп раԥхьа иргыланы аԥшьара аԥҟара. Аԥҟара иара ишыҟоу, 2022 шықәса аԥҟара иҟоу ишыҟоу ус иаанхоит. Аӡәгьы иациҵар ҟалаӡом, аӡәгьы иацихыр ҟалаӡом. Абри аԥҟарақәа зегьы Аԥсынтәыла инхо, иҳаланхо, иаауа зегьы иргәаԥхо Анцәа иҟаиҵааит. Гьаргь ацқьа имшныҳәа азгәарҭарц, имҵаныҳәарц, Елыртәи ауахәама иаҭааит Урыстәыла аиашахаҵаратә еиҿкаарақәа реидгыла ахаҭарнакцәа. По инициативе Союза православных организаций мы обратились к главе Абхазской церкви православной, отцу Виссариону, для того, чтобы провести молебен именно на том месте, где был сам великомученик и победоносец Георгий. В наше непростое и нелёгкое время, и сейчас все православные христиане в разных странах мира будут также с нами вместе молиться в это время. И за мир, за мужчин, за то, чтобы мужчины и воины наши окрепли в духе, чтобы они приняли его подвиг, чтобы они знали о том, что в первую очередь всегда во всём нам необходим мир. Любовь Георгия Победоносца, она явила собой тот подвиг, который, в общем-то, каждому из нас нужен. Чем? Тем, что он не пошёл с мечом на того, кто его распинал или кто его убил, а он даже молитвой пытался спасти его и печась о его душе, о спасении его. Мы благодарим отца Виссариона. Вот я что хочу добавить. Не забывайте, дорогие славяне, Абхазия и славянский весь мир, особенно Киевская Русь. Это отсюда Андрей Первозванный идёт в Киевскую Русь. Отсюда они двое из 12 апостолов, которые были и участвовали, и видели воскресшего Господа нашего, и вознесения Его, и сошествия Духа Святаго на апостолов: «Идите, научите все народы, дайте им благую». Они сюда, в Абхазию, пришли. Отсюда в Киевскую Русь идёт Андрей Первозванный. Гьаргь Аԥшьа деицырдыруеит аиаша дадгылаҩны, анцәахаҵара бџьарс ишьҭыхны, ауаа ԥырхага рызҭоз, ашҳам злаз агәылшьап даиааит. Арҭ ахаҿсахьақәа аԥшьаҩыра ишарбо еиԥш, ԥсахрада ҳаамҭанӡа иааит. Иахьагьы ауаҩы амҩа иашала Анцәа иаԥиҵаз азакәанқәа рыла, ашҳам ирҩызоу ашьыцра, ацәгьахәыцра, иакәым аура дырҿагылар, дыриааир ауеит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Сасрыҟәа Гәыхаа, Абаза ТВ. Скорому помощнику, ты же всякии святый великомучениче, яко имей дерзновение ко Господу, от всякых нас бед свободи, да зовем ти. Радуйся, Георгие, великий победоносче. Яко ангел творец и всей же твари создателю, явивый тя церкви своей, веры поборника и за веру непобедимого же страстотерпца, внушает же нам за подвиги страдания твоих восхвалити тя, святый Георгий, сице.